Һаумыһығыҙ ҡәҙерле тамашасыларыбыҙ. Ҡайнар сәләмдәребеҙҙе юллап, борынғы ҡурай заманса уйнай тигән ҡурай байрамында һеҙҙе сәләмләүебеҙгә ихлас шатбыҙ. Башҡорт халҡы элек-электән ауыр тарих юлдарын йыр-моң ҡурай менән үткәргән. Уйлап ҡына ҡараһаң, ябай ғына музыка уйын ҡоралы. Ә күпме тылсым сер бар унда. Ул бит бөтә башҡорт халҡының бөйөклөгөн, рухи бөйөклөгөн, тарихын, үткәнен сағылдыра. Һәм бөгөн, ҡәҙерле тамашасылар, тик һеҙҙең өсөн генә башҡорт халҡының милли музыка уйын ҡоралы йөрәктәрҙе өҙҙөрөп яңғыраясаҡ. Ҡурайҙа тик башҡорт халыҡ көйҙәрен генә түгел, ә хатта башҡа милләт көйҙәрен, заманса көйҙәрҙе лә уйнап ишеттерергә мөмкин. Һәм бөгөн шуны иҫбатлар өсөн республикабыҙҙың төрлө райондарынан танылған ҡурайсылар йыйылған. Әйҙәгеҙ, беренсе ҡурайсыбыҙҙы саҡырып сығарайыҡ сәхнәбеҙгә. Һеҙҙең алдығыҙҙа Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған артисы Азат Биксурин. Һаумыһығыҙ, Азат ағай. Алина, һаумыһығыҙ. Һеҙ ниндәй райондан килеп иттегеҙ? Мин үҙем сығышым менән Баймаҡ районынан, әлеге ваҡытта мин Ҡармаҫҡалы районында йәшәп ятам. Азат ағай, мына мин белеүемсә, һеҙ ҡурайсыларҙан иң беренсе булып симфоник оркестр менән сығыш яһанығыҙ, шулаймы? Эйе, тап шулай. Бына бер нисә йыл элек инде ошо сәхнәлә үҙебеҙҙең милли симфоник оркестры менән Польшанан дирижер саҡырып, Гжех Петровскийҙы ошо сәхнәлә концерт ҡуйғайным, эйе. Бөгөн ниндәй көй уйнап ишеттерәсәкһегеҙ? Был фестивальде мин беренсе булып башлайым бит инде. Беренсе булып башлағас, беҙҙең халҡыбыҙҙың мираҫы, беҙҙең халҡыбыҙҙың гимнына әйләнгән башҡорт халыҡ көйө Уралды уйнап ишеттерәм. Рәхим итегеҙ.
Рәхмәт һеҙгә Азат ағай. Беҙҙең фестивалебеҙҙең шарттары инде ул башҡорт халыҡ милли көйҙәрен генә башҡарыу түгел, хатта башҡа милләттәр заманса көйҙәрҙе уйнап ишеттереү. Азат ағай, һеҙ тағын ниндәй көй уйнап ишеттерәсәкһегеҙ? Бөгөн мин һеҙҙең өсөн джазовый стандарттарҙың береһе, джазы музыканттар араһында инде шлягерға әйләнгән Дюк Эллингтондың «Караван» көйөн уйнап ишеттерәм. Рәхим итегеҙ.
Курай заманса уйнай фестиваленең катнашучысы дипломы менән Биксурин Азат бүләкләнә. Алина, зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Уңышлар сезгә.